hkungga ai nu wa ni e, hpunau ni, chyu rum ai amyu sha ni e, nga ai shara kaw nna Karai a chyeju mungga hpe na la let kabu ga, chyeju shakawn ga, sakse tai na mung sharin ga law, ngu nna ga saw ai hku re. Rai gaw, ya ngwipyaw ai mangai chyeju shakawn ai ten, nlung nnan ten, chyeju dum ai ten du sai re majaw gaw, anhte ga baw langai mi hpe jawm myit yu nna, dai ning na chyeju shakawn shata hta e ja ja shang lawm ga, shajin ga ngu hku re. Rai gaw, ga baw gaw, n mai malap kau ai chyeju ngu ai ga baw rai na re. N mai malap kau ai chyeju. Rai gaw, mungga na la ga, 103 lang na Shakawn Kungdawn, kaji 2 kaw na na la ga. Nye a myit masin e Yehova hpe sha-a nga u, shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau et. Na a yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai, na a na ahkya mahkra hpe shamai ya nga ai, na asak hpe nsung hku hta na shi hkrang la nna, chyeju hte n gaw n wai nang hpe shagup ya nga ai. Hkungga ai nu wa ni, anhte chyeju shakawn ai, chyeju dum ai ngu shaloi, myi hte mu lu ai sut rai atawng apa hpe sha shakawn chye rai yang, Karai Kasang myit dik ai lam n nga ai. Myi hte mu lu ai Karai a chyeju ni hpe wenyi ningmu, makam ningmu hku nna hkyi sumru shakawn nna, sakse hkam chye yang she, Karai Kasang sharawng ai re. Dai re majaw gaw, myi hte mu lu ai, lu hpa sha hpa, sutgan arawng sadang, ja gumhpraw, sali wunli, yi hkauna kaw na namsi namsaw, naimam hpe sha yu nna, shakawn ai baw madang gaw n mai hkring ai. Nkau mi gaw dai hpe ja shakawn nna ngam ai daw gaw hkrup mara asak hkrung ai. Dai re majaw, hkungga ai nu wa ni e, numba shata du yang hte shakawn ai baw shadu ai mung n jaw ai re. Dai numba shata hta gaw mungkan ting masat ai chyeju dum nhtoi re majaw, shaning tup, shani shana ahkying aten shagu na hpe shajup nna, aten nan la nna, jawm shakawn ai ten she re. Chyum mungga hta gaw, aten shagu, lam shagu hta chyeju shakawn mu, nga ai hku re. Rai gaw, dai ni anhte n-gun la nna, n mai malap kau ai chyeju ngu ai gaw hpa re ta? Chyeju ngu ai ga si hpe shawng, Chyum mungga hku Karai a masing hku nna, wenyi makam masham lam hku nna anhte mahtai tam ra na re. Dai ni Chyum ninghkring ni law law gaw chyeju ngu kanang na pru ai. Dinghta ga gaw chyeju kaba sai law, chyeju kaba sai law, English hku gaw thank you nga na anhte grai tsun a manu sha re. Rai timung, lachyum gaw gara gawn pru a ta? Gara gawn na hpang wa ta ngu shaloi, Karai Kasang gawn na hpang ai re ngu hpe anhte n mai malap ai. Majoi mi masha myi hte mu lu ai daw sha, chyeju shakawn ai, chyeju dum ai hku n re sha, Karai Kasang n mu lu ai tim nga nga ai Karai Kasang, anhte hpe n soi n sa jaw ai Karai Kasang, anhte hpe shani shagu, nayi, manit, sakan shagu, anhte hpe makawp maga ai Karai Kasang a chyeju hpe anhte dum ra ai hku re. Rai gaw, chyeju ngu ai ga si gaw, Chyum ninghkring ni sang lang dan ai hpe anhte bai nhtang myit dum ga nga jang, chyeju ngu ai langai byin wa na matu, gring dan ai hpe n jaw ai sha, n gring n dan ai hpe jaw ai, ngu ai lachyum gaw, chyeju ngu re. Dai hpe chyeju ngu ai. Rai gaw, shinggyim masha langai mi hte gring dan ai gaw hpa baw re ta? Shangai ai kaw nna, hkritung kaw nna yubak lawm wa ai majaw gaw, shangai nhtoi nga yang, si nhtoi nga wa, si ai hpang kanang du na, nga rai ngu ai, yubak a shabrai, shinggyim masha shagu de gring dan ai gaw dai re ai. Rai timung, Karai Kasang gaw dai hpe n hkam la shangun mayu ai, dai hpe n jaw ai sha, n gring n dan ai hpe jaw ai. N gring n dan ai gaw hpa baw ta? Nang ngai yubak a majaw, lani mi si na ngarai sa ra ai wa hpe, ngarai n sa u ga, mungkan ga kaw mung, nga mu nga mai, hkam kaja, u-gut hku, shu mashi, shu masha, gan kau ga ngu nna, yubak hka hpe shawng si ai asi tai ai Yesu gaw, mungkan ga de sa nna, wudang ntsa kaw si hkam, lup makoi let, bai hkrung rawt nna, anhte hpe hkye la bungli galaw da ya. Naimam hkai gaw yet gaw, yet mat ai kaw na, shawng nai ai nsi nai si zawn, si mat ai ni kaw na shawng hkrung rawt ai Yesu Hkristu gaw, anhte hpe ging dan ai ngarai sa ra yubak de a shabrai n hkam sha ai sha, n ging n dan ai, anhte shakut nna atsam de n lu galaw la ai hpe shi galaw shangut ya ai. Wudang ntsa kaw hpang jahtum shi tsun ai ga, bungli mahkra ngun mat sali ai. Hpa baw bungli ta? Yubak kap ai ni hpe hkye shalawt la ai bungli re. Dai hpe shangut da ya ai hpe, dai ni anhte mungga hku na na kamsham jang, chyeju hte hkye hkrang la ai htani htana asak anhte hpe jaw sai, ngarai n sa ra sai, ngu ai awng padang jaw ai. E, ndai hpe chyeju ngu ai re, nga nna Chyum mungga hta mung matut nna mu lu ai, Chyum ninghkring ni mung sang lang ta. Roma laika daw kaba 4 kaw hti shaloi ndai lam mu lu ai. Anhte atsam de shakut nna lu la ai rai gaw, chyeju n re, lu la ging n lu la ai shabrai hte re nga. Yubak kap nga ninglen n ging n dan ai, ngai yubak lu wa matu si hkam ya ai hpe kamsham na lu la ai hpe, chyeju dinghpring ai wa, ngu nna Karai Kasang sawn ya ai. E, ndai gaw chyeju re. Dai majaw, ndai chyeju hpe chye jang, anhte ndai hpe n mai malap ai ngu gaw ndai rai sai. Ndai hpe chye nna, anhte shakawn ra ai, shakawn ra ai. Rai gaw, shakawn wa ai shaloi, mi tsun ai hte maren, chyeju nhpa da, ging dan ai hpe n jaw, n ging n dan ai hpe jaw ai. N ging n dan ai ngu gaw, anhte gaw yubak lu ai, yubak kaw na anhte hpe hkye la ngut sai, Chyum laika hta. Lahkawng hta dagam dala, ginru ginsa, dagam dala, kaw mai kaw sha kaw na mung Yesu hkye la sai. Shani shagu na asak hkrun lam hta Satan nat wa yam tawn ai, gyit tawn ai, jahkrit tawn ai, hpyi lamum kawa ai, amyu myu lawng dat ai, ning re ai, kataw katan byin ai baw, ning re Satan wa hkam ai mahkam, nang ngai n hkrum hkra, anhte hpe shalawt ai. E, ndai chyeju ni hpe anhte n mai malap ai. Dai majaw, mi hti ai Shakawn Kungdawn 103 gaw, chyeju yawng hte hpe hkum malap kau. Dawi hkawhkam gaw manang wa hpe, masha langai ngai hpe layung madi nna, "He, chyeju hkum malap u law," ngu n re. Shi hkum hpe shi tsun ai, "Nye a myit masin e Yehova hpe sha-a nga u, shi a chyeju yawng hte hpe hkum malap kau e." Shi hkum hpe, shi a asak hkrun lam hpe, shi a wenyi makam masham hte shi jasu n-gun la taw nga hpe mu lu. Dai re majaw, n mai malap gaw chyeju matut nna yu ai shaloi, na a yubak yawng mayawng shi raw kau ya ai. Yubak yawng mayawng nkau sha n re ai. Yesu hpe sha kam u, nang n dang di lu ai, nang pyi n dum ai, nang galai wa sai ten gade mi shut a, ya rai nsi laman gade naw shut na, hpa baw naw galaw na pyi nang n chye, kaning re naw shut wa na, kaja sai ngun galaw tim n kaja mat re. Nayi hkum 24 hta pyi tsawra dik ai nta na madu jan, madu wa myit dik hkra asak n lu hkrung ai, anhte kaja ai ni n re. Tinang a kashu kasha ni hpe pyi gaw, "E, tin e, brang e, ma e, wa grai grai hkrak ai sangke mari ya na yaw, lagaw leng mari ya na yaw, muk mari ya na yaw, malap kau, bai wa gaw kanang wa, hi malap sai law," nga shut chye ni, masu chye ni anhte re. Dai hpe nkau gaw mara n shadu ai. E, ning re anhte ni yubak lu ai, shut hpyit ai i, gade naw shut na n chye. Chyum laika hta gaw, na a yubak yawng mayawng shi raw kau ya. E, ndai n mai malap ai chyeju. Lahkawng hta, na a ana ahkya mahkra hpe shamai ya nga ai. Ana ahkya, hpa baw ana? Wenyi hta ngarai sa gring ai, hkritung gawn lawm ai hkringhtawng ana. Ndai ana rai na, shinggyim hkumhkrang hta byin chye ai, asak kadun shangun ai ana, ning re ni hpe mung, dai ni Hkristu gaw anhte hpe shayoi shapra la ai, jasan seng la ai, Karai Kasang a chyeju re, ngu hpe mu lu ai. Ning re lam re majaw, na a asak hpe nsung hku hta na shi hkrang la nna, nsung hku ngu ai si ngarai sa wa na mahka de du wa, ndai kaw na mung hkrang la ai. Ning re chyeju n gaw n wai ai lam hpe hkum malap kau. Dai majaw, dai ning chyeju dum nhtoi hta e, hkungga ai tsawra ai nu wa ni, myi hte mu lu ai, tinang galaw shakut nna lu la ai, nsi nai si, nlung nnan, chyeju mangai hpe shakawn ai, shabri shabrai lu ai hpe shakawn ai, hpaga yung ga nna awng dang ai lam hpe shakawn ai, shakawn hpa law law re hta, grau ahkyak ai n mai malap ai gaw, yubak yawng mayawng raw kau ya ai, dagam dala kaw na shalawt ai, Satan nat a jahkrit shama, sharun shabya, agung alau ai kaw na anhte hpe shalawt ai, maga la ai, ndai chyeju ni hpe galoi mung dum let, chyeju dum nhtoi du yang, myi hte mu lu ai atawng apa, sakse hkam shakawn ai zawn, myi hte mu lu ai Karai Kasang e galaw ya ngut sai chyeju wunli hpe galoi mung shakawn nna sakse hkam ai rai yang, Karai Kasang myit dik ai chyeju dum ai lam re ngu hpe ndai kaw mu lu ai re, mungga hta mu lu ai re. Re majaw, chyeju n chye shakawn ai, chyeju malap ai rai yang gaw, asak hkrun lam ni hta kaman lila shoi chyum shoi rang hte prat jahtum ra na re, sadi maw, nga na, 78 lang na Shakawn Kungdawn kaji 33 hta mung sadi jaw tawn da. Rai nna, chyeju malap nna yubak lam hta hkrai shanang nna, mungkan arung arai hpe hkrai tam nna, dai hpe hkrai sha arawng la nga rai yang, asak hkrun lam hta wunli wunkau a lu ai lam yawng hkum pat kau ya ai hkrum nna, yak hkak manghkang katut na re. Dai re majaw, chyeju n mai malap ai, n mai malap ai chyeju ngu ai ndai hpe, anhte yawng dai ning na chyeju dum ten hta e dum sumru nna shakawn let, aja awa sumru yu, hti yu, shakawn yu rai nna, tinang a dum nta masha ni yawng mung ndai chyeju hpe hkam sha sai i? Myi hte mu lu ai sut rai hpe sha shakawn nna, sakse tai masu ai re i? Kaja wa, wenyi lam hta Karai Kasang myit dik ai chyeju shakawn ai lam hpe sha hkrak n lawm n mai shalawm nna, myi hte mu lu ai hpe mung sakse hkam nna, lu la ai arung arai ndai chyeju sut rai ni hpe, sasana magam bungli, wenyi hkye bungli, mungkan hta nhtoi tai, jum tai na masha law law hpe mung, nhtoi jahtoi let garan kachyan lu na matu, n-gun la, ap nawng, ga sadi jaw let, chyeju shakawn ga, n mai malap kau ai chyeju hpe dum let, sakse tai ga law, ngu nna hkungga let, n-gun jaw dat ai, ga saw dat ai, garan kachyan dat ai hku re, yawng a ntsa e chyeju hpring tsup nga u ga.